Radio 3W, tu radio temática online. Muy buenas amigos, soy José Luis Rodea de Motos en la Onda, estamos en 3W Radio y esta semana vamos a hablar de la Superbike en Laguna Seca, la conquista de la Ducati en tierras americanas, y también vamos a hacer una comparativa de dos grandes motos, la RT 1200 y la GS 1200. Nada que ver, pero mucho que ver entre ellas al mismo tiempo. Y bueno, por último, consejos sobre equipamiento motorista. No os perdáis el programa esta semana. Hasta luego, chicos. Radio 3W, tu radio temática online.